Inglong po KSA General Secretary George Timung lahin pen jai kathar phan karbok pon alam nang litum la PHLC pen PC lamvoi ma kethak hangtung to Fransi la solam the putha nilitung nilip constituency hoi pen nili keni kang tung la hello Inglong po KSA General Secretary ake hai George Timung kani yelam the bangke nilitum to telli la bangke pinnem lo atheke ake hai George Timung kani je la son hello jai kathar la pen halapu ahe masorta kathar jola solam the pensi ka pacheropsi course semen alam ki wan la banke nilitum kroi kroi jong si la son jong si personal etekji protangte hala ake hai Dr. Thomson Rongpi non asupu mongwe Rongpi alang ke non sitting nominated MSc la tangte hala phan choi puai da ke hala ta Dr. Thomson Rongpi a piso ta Rongpi ku siche tok la tangte hala phan puai da choi la di jong si hala phan puai he pulote la puta pupe da nam po kai jai sa tanta la si la ke totally inglong pho akes e atoma phan anong no sikejo pusini li pudam ji athe kadok ka inglong pho akes e atum la dak dodun pekpe a president miljeng kro ake ha yok kamila dak awe tangte la tumang bong da ko pinika chi tonte do ma tangte miljeng kro ake ha ya phan ke ake hai tuliram rong hang nam mone de rama hala phan bang nam undet sila phan to paninge choloma a koi sinili puramang tung bang la hello alang tum inglong pho kes e ato phan ake hai barnabas killing alang li phan ke chu ke dam tang BGR along le alam ki a hut ing doi lap pen kang check di aset he pik la ke tuliram sara amit hang masi kes e dom han kang doi lo kang check lo tante hala suhut pi posituliram mong hang ka ha phan press meet bihai da lo bihai nai alang phan ta jong sia hok la sonyong si ake chok che tuman kang sai ji ki ku ji ki din ji pulotang te hala Dr. Thomson Rongpi tuman ta putha hala bang pupe de akola turiram rong hang ake hai ame thang jok ame kes e tuman tala an kang check pen kiri si nalo nang barnabas killing pusi asit he pik tante kes e tumalan kibi tante kentelan tum chok press meet pe dora turiram rong hang phan pu hai de lo lake partially lake da son dukok la la sila sono banke chokche lake ni tum totally condemn lo nilip EPSRC pen banke nang litum ki pudam ji pu bangke George Timung personally si jai kathar phan ke attack pason labo o lake la son si wangi joilo atheke jong si personally jai sarpan ke attack kali pulotangte ake hai tuliram long hanga phan tame case e tum mala an ki pula an ki wi tanda kelam tum alang phada pu unai pu hai nai di mon alam phanga pu hai da choilo tande la solam theke wan pen la hai alam jume juno ake hai jai sarpan ar bok ko APSRC phan paramji tong alang to mathama lake un e non ke lage khai longria farman si karjab lake ni tum rat karbia khai tum chini pe me to tangte la som dak si pini yang ko lam ding road KSA ahin pen jitu kache song pon man the ka protest pon la so jai kathar atumi la George Timung a press statement a phuthak pen angko la tum da kache song pon thu badopon la so phuthak nangli tume PHLC ben pilo puji la bang so alama bang ke nilip constituency PHLC ahin pen nilitum to teli condemn pon lo George salang litum kaning je pon alam litum athapi mes ning je nai pus nilitum dak nilip constituency PHLC hin pen ke nilitum alang liphan to teli condemn lo athepi lo pulotang te litum jai saraphan alang litum ka condemn ki putot ki pusit piloma pulotang te alang li ki thexer pana potsi alang li phan langun elo pusni litum ke matha ponlo lapen jai saraya masor ke kathar pi pusi jartum ke jerchiklek lisi che ende pusalang litum pache thanglo ante nilitum ta ako jongon thupo dak nilip panjana lo
Prohanto Rongpi alang li ke tu sapi le ke en kalima cijong nang kulutang ke nili tum tado la se la Prohanto Rongpi ke en ke tu sapi kalima ante la ke la se la son thak se nili tum ta jai sat ke en bang ke alang li ke ala ke tuteli karbi kali la ke adivasi la pen bengali la ke aleng kali ente people se alang tum la po analam kapathela lalu nili tum ka condemn pon ke exactly alang litum kaning je alam chok che punil tum ke matha dam la pen nili tum ke jong dan ke lalu lasi ke se ate people se alang litum la po analam kapathela lalu nili tum ka condemn pon ke exactly alang litum kaning je alam chok che punil tum ke matha dam la pen nili tum ke jong dan ke lalu lasi ke se tum aphan ke BJP tum si nam de da posi alang litum kalili alam seta alang litum fan kapaning je ke la hello tangka pen si alang litum aphan aron ta pachini ne dalo tangkap na joinin sila ito mapan amet ka pachachar mapan siki punay ni mapupi si kaninja na ima kolang itong kachimidam deda KSA atum ke latuma songa pangke nilitum lakadu kami pan mo pen kiposan tasin itum jong petpe bons time Thomson Rongpi le pen George alang itum kaningje ke lake tangka ajoine si alang itum ningje lo pusin nilitum ke dang nili PPJLC ahin pen ke nilitum ke jong ponlo Tangte non nangko nang litumang boong nang chetong dun Central Pen Women Wings ahin pen Secretary in charge do alang li PC puji sobuta akero pilo media atuma panstami lapen ke dak pini nili nanga chetong dun ke atumi nili tum ke borpung damlo hala dak pen nanga chirui pen pini dadang nili pahawar ladak nili tum dak panjan piasalo ladak pini mazoning tadolo BJP pen Congress nache BJP pen PSLC nong nache tong dundet pen puthot nilitum ladak ke sodak pen nilitum ke lamvoi ke lake nilitum ke thak nang kokpo lapen rada phan pachini dak nang kokpo pia pot pulotang te ake hai sir jai kathar sir IAS retired officer alangli ki inut man peng kang tuinay bang alangli ke kachini ajak kong alang li dope me bang lapen alang li ahem asor ke totally kar bi a ok avi kali alang li ahem asor ke mane adha ke adivasi lo lapen ke bengali alang li hem asor ke kar bi kali lasi labang so alam ke so dak pen aprang ke charipon ake hai kachiboy tang let harsing ronghang recho ke dohut habe pin po atum pen pen halabang su ahut chingwai pon loke radde theglong loke chini loke radatum lapen radatum chini pensi labang su alam ke pangsam loke komat loka pangsam lake recho harsing ronghang kito bom ahut lapen habe pin potum chingwai pamelo ladak ki thang ki chok chawe ake hai jai ka thar sar ki alang li hema sor ke bengali lapen adivasi upen recho atum habe pin potum than pachini pamelo dake thang ta ladake ake hingno ake chokche ake hai jai ka tharsar awe pusi hadak piklar dak loke kalang makali a hok pet alam bange chini pamelo hala bangso ahut si hala bangso ning kana husi than pemelo tangpe piniar ni kopia posi ake hai jai ka tharsar phan puthot ako thar ma alam rui thulam dak lo lapen hala bangso hut recho lapen habe pin potum kipu alam nalitum KSA hala Thomson Rongpi George Timung nang litum banghini kachini ajakong avedetlo kalang makali recho lapen habe pin potum hala bangso aning kanahut puatlo kumat abang phu abang phisi akai jai ka thar sar phan puthot labang so lam ruilem dat pen ki puthu abang aphan ke puthot labang ke kaching wai do pon thunang kokpo Usansi hala so hut cheparai pon edlo. Tang te pini kopia posi ruilem detlo Thomson Rongpi ake hai lapen George Timung ake hai kopi posi nang litum jai ka thar sar alang di phan chor tuklem detlo lapen alang di phan chupulem detlo alang li ke a hok aphan si karjap
all party hills leaders conference APSLC aparmansi alang ni titi burbur alang ni kachisong pimi aposi alang ni panke issue avipinta issue kapado problem avipinta problem kado kepado laki rat atum laki chisong veji to tang te ante nangli tum pulo je antin da KSA asong aphan le ka sorsar kali ni tum ke bon sida me George Timung lapen Thomson Rongpi son KSA men pen lason ke claim tabare bhan ge nangli tum pila pudam ji laki chok si det lo lasi ladaki chipa chok ignon ake hai Thomson Rongpi lapen ake hai George Timung nangli tumta ki thek ser abang phulo nangli tumta DMA University ki tang atumlo lasi ili tumang bong nangli tum jong si jong bom lang plante nangli tum AKSA aroke anong juno dako lapen anun kapre AKSA atumaphan thangna taladaki pudam ave only Thomson Rongpi akihai lapen akihai George Timung nangli tum ta laki jong areda bangke ington iglona pipot ili tum karbi lapen inglong akhai ili tum ahok asong japo akihai jai katharsar along ka Charlie dunai do piklang tang te ante Thomson Rongpi lapen George Timung ge claim son ge lake political le ge chuen butang pudamik poma Kalau ini tum pen ke lasan sejong kon thik lo. Chokchi lasi BJP tum tangka nang ibang chom beto nang litum la Thomson Rongpi pen George Timung nang litum la puson ke claim lama nilipudam dakji ake hai sar merging crow alang like KSA kapang room ji phan aning hang piklo 2015 pen 2017 aning kan anta alang li kapang room ji aning hang piklo seta piniarni alang li lam ta arjuje de lasi merging crow aphan ke nangli tum alangli long ka Charlie dunangi do pigla ka chepa bihe ka bang lapen alangli sarbura merging crow ake hai president KSA long po alangli sarbura ke inut ahok ke asong japo binong inut tok bang abang binong lasi alangli merging crow along ka Charlie dunangi dolang nangli tum Thomson Rongpi pen ake hai George Timung la lo chiputot nang nelo